Neli Ronghang Sangho, kardom moning. Kong Rongpi kipu alam het. Kopi apotsi APHLC atum non anta registration number chevan thekthedet ma pu alam neli nangliphan nangthan. Lake APHLC ke permanent pethe ruretik sining ruretik kedo nangji party kali. Nangthanpo lake. J I Kathar non, dak Meghalaya APHLC non, lake pethe ruretik sining ruretik do nangji pu party kali. Kopi apotlo pulo tangte isi akemang do. Neli chor ta nikai isi along nangdodunde lake. Neli ta dodunde alang along ke. Pen hajat adhormo along le nangli lang puson laso perthe doverve. Lapen laso sining ta doverve. Puthe apor si ithanpo lake. Number one, nangli rat atum aphan kapachini nangji abang ke, HLC akemang ke Karbi Anglong inglong aso atum aphan pa-unity thek nangpo, number one. Number two abang ke Karbi Anglong aso kang-it ke Hemprek lawan thek nangpo, autonomous. Number one, number two lo le. Number three abang ke Karbi akhei angbong J I Kathar doverve lake. Mantu me ke la itum aphan, itum along pen damjoiji. Itum theklongle pin adim dampo. Lasi la apor thihek apor ahut Karbi rat akhei aphan alangli, itum ahok, itum a-right kethan ke lake alangli homework lo lapen alangli ke duty chiklem. Chodeng thek, chodeng thekthe ke lake Karbi rat asor si lake chichini nangpo. Do, number four abang ke APHLC kopilo number registration kuriredet ke. Dei. Lapen kuribom lo, lapen kuriredet tame, kuri tame lake, lale kethe-o alam adi. Athema APHLC ke lake regional party. Mo arnisi la arnisi ke, kemang ateng pen chokdet autonomous state vandet, lapen state vandetlo pulote chonghoipo APHLC kedo nanglang. Kadabi ason jut-etlo mati. Anke chonghoipo registration haladak kopilo nangli keklem thulang ante. Lasi registration ke lake time waste lo, haladak apor chepedam vare nang. The nangtum kemang ason hala abang si move nangpo. Lasi registration vandet pen penap, Karbi Anglong asor la non APHLC aphan vote thap pen pehaidet pen J I Kathar lapen akaprek kaprek ajirpi jirpo atum Guwahati pen danglok, Delhi pen danglok, lahai akam dhumdham solangdo arat pen chitu amat Assam asorkar atum aphan ta, nangdongrop pen ladak nangcheparpudet laso a full-fledged state non, mate state within state non. Lake tanglo pute APHLC kephu pen te. Athema APHLC ke lake Hill People Leaders atum aphan kapangrum chingrum thekthe ongsi kapangrumsi labangso platform pensi isi a-objective dolo lake. A-objective, a-aims abang ke to unite the Karbi people, number one. Number two abang ke long demanding ke apot kapa-success ya. Lanchot lo a-aim and objectives ke. Lapen in between akam so akam sa abang ke lake hem karkok akam. Hem karkok pulo tangte non kechi KB lapen hat kopi pine VGR, PGR halahai kasapha dun lake internal akam lo lake. Setame most lapen priorities abang ke Karbi Anglong kang-it kapamang aphansi keklem chot. Lapen arnisi la arnisi ke hala van theklo pute non Meghalaya ta APHLC pilo avedet ke. Akam chok tangdet ke la avelo lake. Laso akam lo nangli rat atum kachini nang. Athema isi akemang do mati. Non pulo nang, nangli ke inut nangliphan isi anuksan nangpipo. Pini nangli chepangri chepangdon nangji Christian atum non Hindu non atum setame isi api achoi do-i mati. Halabangso api achoi akam tangdetlo pulote arnivang chingchoi cholo mati. Bang ingcham itin dia tangdet le kopisi nangchingchoi lun bomlang ma laso achoi ta api ta pupo. Lasi hajat ta la isi akemang along pen isi dovet nang. Lapen registration along lakh lakh apoisa, lapen thousand thousand apoisa damji neli ta dak Shillong along inut NGO keran abang lo neli. Lake dak Ri Bhoi along ke neli ke a-president lo lake Ri Bhoi Integrated Development Trust. Lake ha United Nation pen anta kacherap a-trust lo lake. Si netum ke akemang ason chok-etlo amatsi netum before lockdown ke lake dismantle-etlo lake. Si non halabangso chokdet pen non akimi ako kevangthu abang ke society vangthulo lake. Trust pen society, ihak atum abang ke homanlo pusi puji he. Si nangtum APHLC akam kemang dam abang ke lake full-fledged state lapen Sixth Schedule lahai kadokave monit atum buji thai thekthai lo number one ke. Kutong bot ta laso alam ke latum aning arlo ekdom lapu seal etlo la amit methang arai kachechini aphan. La ingkung isi ke papleng etlo mati. Si non number two abang ke kopilo monit Karbi rong aso non. Bate theng chojor chot non, han chojor chot non, chelong chenong keve abang non, pini ke handset dorep. Halabangso handset dorep pen nangtum through media, through ke talk show, through nangli channel pen sitame bang nanglangdunbom pen awareness nangchinidunbomlo. Natsi netum kedo ma lapen kopisi netum a-right ma monit atum kachechini 100 angbong pen ke 90 a-Karbi atum ke chechinilo. Lata isi akemang keplenglo mat. Si dak netum Meghalaya ke APHLC non ta nangliphan nangpachini nangji pulote chomang akesar kesar jail achiklo chiklo kedo a-APHLC atum varhup ladak. Latum aphan nangli arjudamlote he. Kopi apotlo non ke nangtum election pathuthedet? Pi apotlo nangtum ke MP, MLA ta chepatedunde? Pi apotlo nangtum a-party ke dukliplo ho non ke? Pulote ithevet latum nangkethak. Netum kemang akam ke Meghalaya state kevanji aphansi manglo. Lapen netum akam ke choklo, apotsi choktangdet le pilo ako chiphurthuret nangpo. Isi amo do mati. Nangli jongsi isi amo non dhorok nangli rit kepan, nangli pandet aphi pen, me ke-idet aphi pen, non ke kenong nangji apor le pilo nangli ke jirpo atum aphan dak ori rit nangpandun tha puke ako kehangthu ke ingcham pulo nangpu pulo ke. Kopi arit si kepan aret nanglang. Lasi isi asongja non bate isi abutung non ta isi akemang do. Laso akemang aphansi mangvet nangpo, la choklo pulote nangdam aling damnon lake. Mo state vandetlote Congress nangdonon, BJP nangdonon, bate akaprek a-regional party hala ASDC puta hangnolo halaso ahut ke. State vandet, autonomous state vandet ke kopi ASDC si kedo nanglang. Pusi ako ka-demand thulo pulote Karbi Anglong arlo si ako ka-demand thulo nangtum ke. State si ako Karbi Anglong arlo si state nang-demand dunthu, ako autonomous state nang-demand dunthu. Son cheplang. ASDC ta arnisi ke virdet. Athema laso a-platform ke lake hula kemang ateng pen kechokdamlo pulo tangte vanpipo anke dak akaprek si chikim thupo. Akam si avedetlo. Si now what we are going to say is ke Delhi kedam nangji aphan ke registration number chevannon, state nangpipo pule ke kaningje kali. Monit atum ajakong ko-an do. Rat ajakong ko-an do. Mane rat ajakong jongsi dak ingchoklimlo, rat jongsi 100 by 100 Karbi amonit atum kang-it binong lapen kar-i binong pulo tangte Delhi along ke, o, ahoklo jo, hala si lang. Mahatma Gandhi ke kachesong ahut Mahatma Gandhi a-party kopilo nangli putha. Lapen kodaklo Mahatma Gandhi registration kakuri dam, London ma, mate Washington ma, mate Washington DC ma, mate ha Israel ma, mate Palestine ma alang registration kakuri dam nangli putha to. Mane Mahatma Gandhi arni he, Nehru arni, Ambedkar arni, konatlo latum a-movement bate asongja amen register kakuri dam nangli putha to. Lapen registration number pilo putha to. Lapen kopi amenlo ka-register dam, Congress ma, BJP ma, RSS ma, Bongo Sena ma, mate Voice of the People ma, kopilo alangtum hadak ka-register dam avelo. Setame Republic patumilo. Mahatma Gandhi atum pulo, rat chingrum nang pulo. Rat chingrum nang, rat ajakong lang nang pulo. Atumi asonson rat pangrumlo bang areng kelok atum, Ingraji atum, British atum, rat ajakong nangtheklonglok. Amatsi o ahoklo kapadai kali latum. Amatsi 15 August abang ke declare detlo. Di Karbi Anglong aphan kopilo non kenangji ke rat kachingrum ajakong chepeklang nangpo. Registration ajakong le kelang nangji. Registration a-number ko-an ma lapen haladak ko-an a kini kopilo ho pupo a-seat a-bench along ma, koloso a-court along ma, koloso adim ma registration dam. That is not a big issue. Number five abang ke symbol is not a big issue. Kebong kroi le nangbinon vangon dapo vangpo lake. Monit atum abang ke koloma nangkemangji halabangsi nangmangvet nang. Pen number seven abang Karbi Anglong asor kabuji nangji abang ke rat chingrum along kachethak nangji apor kali. Athema dak Karbi Anglong asor akomjori bate English atum pulo a-weak. Lake sari phale pen ta bang nangchechar-etlo. Kopilo nangkachechar abang ke kai setame atum kachesong adim abang ke sonthomvet. Latum aphan kapaphuk nangji ke. Karbi Anglong tame inglong aso atum aphan kapaphuk joipik. Neli ta nanglitum asong aphan paphukji pute son thom neli nang apply un. Kopilo pulo tangte WW. W kepilo Women Wine Wealth. Hor lapen tangka lapen arloso beisa akam pen nangtum aphan nangpaklupre. W kethom a nangtum aphan nangpaklupre. Kopilo lake wealth, poisa pen ne nangtum aphan nangmoidetji. Pen nangtum a-leader arloso pen nangmoidetji nangtum aphan. Lapen kethom abang ke hor pen nangmoilapji nangtum amonit atum aphan. La BJP atum ta rong rup kedam ke son thom vet kemoimoi. Oh, kopilo pulongte rong aso hamaino amonit atum aphan hor pen moidetpo. Lapen leader chonphru atum aphan abang ke arloso pen moidet. Nangchinilo ke ante leaders atum aphan ne arloso kan ok kunan ne Guwahati, Shillong lapen lahei a-resort along komat amonit atum. Poisa kedo amonit atum si bang arloso chovanvan ma. Lapen akaprek as angbong a-leaders atum aphan langlo pulo tangte poisa pen dak nangmoi. Lata ke-ong kali, building lapen Fortuner lapen Scorpio bo chenam nangji apoisa kali. Lapu suri isi nangvarlok, pharo pho nangvarlok. Amatsi hala nangvarlok titi amat abe dokok. Nangli hem sitame sangprot rikbomlo pulote nangli neighbor avo ta nangjuipo. Sitame labangso kangkrang ling kali, puthe lapu nangvet. Laso kevet dakpo, lasi Karbi atum akomjuri ke son thom vet. Non Rita Kramsapi atum sitame akomjuri abang ke halatum ta poisa komjuri lo datak ke. Lasi Karbi Anglong non Assam asorkar non central government non analyzing group pu, analyzing group mane Karbi atum aphan kosonsi kapaphukji ma a-analyzing group nangtum amen ke Irbonggo Sena tangho, RSS tangho pu lapen abat ta dolang. Halahai analyzing groups atum kevangvang ta la son thom si kaita kevanvang. Nangli punon, Tuliram kam klem-olo pu, klemji mene sitame Diphu pen Dongka ansi klemchot, atok ati pilo nang atheklong. Himanta Sarma Diphu vangver lapen hala inut banghini Waichan Engleng atum kipu, kopilo nanglitum akogoi on nang keklem. Klem non, klemkle non, hala ke opposition party do-erlo lake. Klem ajakong matsa. Himanta Sarma le klemkle pute matsi keklem lang ante. Apotsi Himanta Sarma pen Akhil Gogoi kapangbar neng ke chiklo pen arni ke pangbar un-elo, angtang pangbar-elo athema arni angtang ke lake nangli ta chini. Lake anerlo ketur nangji abang mati. Lapen chiklo ke aju ke kini kekhelan nangji abang le arni ason angtang dokok pute pirthe pilo cheplangpo. Akhil Gogoi ke lake chiklo hisap chot, lake opposition along opposition pilo keklem unpo. Klemji pusitame Karbi Anglong asor aphan development vanji pusita van un-e. Sitame parliaments bate assembly along ke a-voice pado un lake. Ang abang ke pathe-ang me. Sitame atur ave sita pathe-ang. Sitame lapuson kathe-ang penta ang ake-ongdung me chicharbom. Angtang ave sitame chicharplot lo. Ake-ongdung atum ke non barikha apor kaphang-ok ke chiklo ta chingtang ason lo, hong sing samdok atum me-u. Sitame hala abang ta akaprek a-chapter. Sitame non ilitum kipudam nangji kachehili sei halahai amonit atum kipu ka-compare ret ke lake chepangbar nolo lake. Nangli ke Diphu si do, neli Shillong si do. Nangli pen neli ke kachepangbar nangji helo ding. Athema nelitum Shillong along ke nanglitum aphan nangkapakleng mu ke ko-anlo, ningkan 55 lo nangpakleng. Apotsi development ta nangtum nangchephodunde. Lapen university college nangphodunde. Lapen intellectual ke-ong ta nangphodunde. PhD doctorate netum keklem atum ta nangtum nangchephodunde Karbi Anglong asor. Kopi apotlo pulo tangte netum ningkan 50 nangpakleng-elo nangtum aphan ke. Te ningkan 50 nangpaklenglo pulote nangli chechini non ko-anlo ka-mature netum. Si Shillong pen Diphu kapangbarji ke lake konodin ta nangli pangbar un-elo baba lake. Lasi non right now ilitum ke Mahatma Gandhi kapangrum asonsi to reunite, to republic, monit aphai lapen monit ajakong kachepaklang nangji aporlo. Bang hadak pen nanglang mati. Monit Karbi Anglong asor serious ma serious ya, ke-ongdung a-leaders atum ta hathikup anlepo pachalai-idet amat nangcherui thudet. Ko latum kehang padai pu bom amatsi nangpipedet. Si halabangso nangkapadai-i abang ke kopilo, Karbi Anglong asor once upon a time ke Asia along kachingrum thek akhei aman long-et. Halabangso Delhi along kedo atum lapen Assam along kedo atum ilitum aphan nangkapakleng ningkan pharo pharo iphi iphu arta atum ke halatum si advisor kosonsi Karbi akhei aphan pakomjori me, menthu atum tap kecho akhei kali latum ke. Lapen pini kangmoi ahan, penap kalangdang ahan kachotun kamatha kesung ni, pini pe ahan si chotun nangji ma kamatha kesung atum kali latum. United Nations la alongsi latum ke meeting kedam atum penap. G20 lapen G5, G4, non G20 along meeting kedodun amonit IAS pen ka-retired amonit atum pharo pharo do Assam, India along he. Atum amonit si halatum aphan advisor, Karbi Anglong ha iphi iphu pen a-history nangchini-et lapen itum akomjori nangchini-et amonit atum si halatum aphan ka-advice. Kopilo ka-advice ke, Karbi angbong, inglong aso angbong ke lason thom kam klemdam non ante nangtum chiklo jon angbong chetur phun phunji pu. Lasi non ilitum aphan nang-apply lo, APHLC akimi ta dolo, ladak ta akrek a-sign kevanglo, ASDC arni ta, JACAS arni ta, UPDS arni, non song throk, non song kep arni ta chetur phun phun, isivet a-formula lake. Isivet a-formula akaprek uthe ili si kilu. Uthe non vangpo ke-ik, mo non vangpo ke-er, a-choice nangchelar cho. Amonit pen a-policy ke isivet. ASDC arni pen CPIML nangkapaphuk ta isivet a-policy lo. Lapen arlo kedo a-UPDS a-KNP atum nangpaphuk ta isivet a-policy lo. Pen non la CPIML non bate non APHLC nangkapaphuk ta isivet a-policy lapen hala inutvet a-advice nangkipi pen dak sulibom la, validity dobom. Amatsi lasi nang-apply bom anta Karbi atum chechini. Athema Republic monit atum khei angbong chingrumlo, ingtanglo pulo tangte Assam nangphereduk, India nangphereduk, monit ajakong aphan matlo kapherere abang. Monit jongsi chingrum theklo lapen chingrumlo pulo tangte Arnam atum ta phereduk mati. Nangli Bible porhe tha, hastro, Christian a-Bible dong haladak kopilo, Tower of Babel pu atomo nangli arjulongpo. Monit akhei atum chipulo, dah Arnam along palerok an itum hem chikim nang pu Tower of Babel pu. Kim, kim, kimlo, Arnam ta inghun ipha nangleroklo latum. Inghun ipha nangleroklo amat hadak lam ke, ekdom lapu ke kopilo ho pupo, pagondogol lam. Amatsi haladak helo lam kachetonte nangkepangchengsi ke. Lapen hadak helo lam ason ason nangketetcheng ta. Pete pirthe alam ke aramik anchot ako ke. Akaprek alam ave. Ladak pensi Karbi, Chomang, Naga, Mizo nangketet iki ladak lo. Jo, lasi Arnam atum amat ta phereset monit jakong ke. Sorkar le pilo phereredet. Lasi halabangso a-Republic aphan kaphere si ladak kaita kam nangklemver. J.I. Kathar ke nangli AK-47 along isivet a-bullet lo non ke. Arnam Samson Sing Ingti thilot aphi pen itum good leader ave itum. Leader akeme ave itum along. Lapen non J.I. Kathar ke hala somen kechevanglo pule nangli. Lapen ningkan ko-an lo ne, ningkan phokep throkkep itum leader ave. Non ke isivet a-bullet lo. Labangso a-revolver nangli pistol along isivet a-bullet ingbop ingbop, non ingbop pete nangli si kethipo lake. Karbi akhei ta la non jongsi Hemprek chevan thekthe, autonomous chevan thekthe pulote lake jokta van thekthelo nangthan dak lo. Athema itum 21st century along kedo sonthom monit atum along akenangsot. Isi ke manpower, lake money, hini abang ke money power, kethom abang ke educational power. J.I. Kathar along non manpower alang, sorry, sonni ke do-etlo. Kopilo educational power do-etlo, IAS top level in India. Ji educational power do-etlo J.I. Kathar along. Pen alangli along money power ta do, alangli money power pu ne pudam adorma do abang, ke puruk puruk pen keplang nangli pen neli sonra pini pehan ma penap kopi kangmoi ma kachuri nangji amonit kali la. 24 into 7 abang de Guwahati nanan ne abang necktie kekok chephlok phlepin amonit lo la. Lasi Assam aso ta lapuson a-leader nangkechonphut ke a-ok angring ta do. Athema ain kanun chini lapen law and order chini, inut a-DC keman, inut a-IAS ke manpower do-etlo ladak ke. Oh, sorry, education power do-etlo dak. Educational power lapen ladak kene, pilo ho financial power do-etlo, monetary power. Sonthom monit atum Karbi atum nangji abang ke non ke manpower anchot kave. Lasi J.I. Kathar aphan nangli non kaningje nangji abang ke J.I. Kathar akomjuri ke isivet analo non ke. Hala ke manpower, rat ajakong alang along avedet. Sitame educational power pen monetary power ke alang along do-etlo. Nu hok a-office le lutdam ta inghap ingpuri pu ke pu haihe ke laphan. Athema inut IAS ke latum ke. India along isi latum ta isi a-association do. Hala association atum anta chini lake inut isi achiklo alongso isi a-bullet lo. Karbi atum actually aning charongpik ni lason son a-leader he kevang thek. Pete alang ke Shillong nangdokok ta abang longle chelong thek ke bawa. Guwahati le dodamkok ta bang akeng chebatsi dak ok an chu lapen newspaper porhe mek kejang apiso pen pini Australia penap Bangkok penap Chennai kedamji aphan ta bang facilities do mati. Pi pulo itum inglong arlok nangkarludun aret nangpo ke. Lake chechini nangpo Karbi akhei atum ta, he is the only leaders after the Samson Sing Ingti. Then after we have no leaders. Ove kimi atum kethur an ke non ningkan 25 anai lang J I Kathar an a level keledunji aphan ke. You talk about Bikram, you talk about Angtong Ingti, you talk about Sarmen Bey. Lahai J I Kathar a level keledunji aphan 30 years nanglang. Arta ta me, atarlok kangcho ta me, apoisa ta me, hala IAS abang ke ningkan 100 ta lendetlo latum. Rita Kramsapi ke non ningkan 150 batai thom amen chevangthu ta J I Kathar a level le. Scorpio chenam unji. Building chekim un ta IAS ke man un-e, Rita ke un-edun ta. Ako Rita jongsi penap IAS officer mandet pute Shillong vang neliphan nang arrest. J I Kathar a quality ke Rita ta me, Kong Rongpi ta me, kephodunji aphan ke batai thom amen kevanglo ne, batai hini ne si ya chephodunji. Kopi apotlo pute poisa nangli chephodun un mene. Lapen hem rit kangcho money power bate nangli sitame educational power along la along phodundetlo. Ako neli ta IAS man un-e. Neli arta non ningkan 45 dam-etlo. Neli chepeplang thek penap neli Fortuner chenam thek. Non neli along lahai agari kedo uta J I Kathar neli along lahai agari nangphodunde mene. Neli along Thar do, neli along Fortuner do, J I Kathar along Fortuner avedet mene. J I Kathar ateng IAS ke neli along un un-e. Si neli kipuji pu abang ke nangtum Karbi Anglong asor kachehok nangji ke non ke kopai keme lapuson ahut Karbi angbong along isi a leader nangkeklang ke kachoro si kachoro nang, teng si kecham nangji ahok ate. Athema lapuson a leader ke itum along avepin lang. Anke labangso J I Kathar kithilo pulo tangte lasonthot a leader non ningkan 50 te itum chetorok ik kelong ik. Nangli pudamnon, Johnson Bey konatlo kejut dam. Elwin Teron konatlo kejut dam. Tuliram konatlo kejut dam. La nangli, laso questions abang nangli pa-clear theklo pulo tangte J I Kathar a answer nangli longpo. Dei, lasi CPIML atum ta jonghe hangtar lam ta jut-etlo latum a era. Lapen ASDC ta non jonghe non jutkok, kene, hangtar lang setame a era jut-etlo. Congress pen BJP ke lake chethan si nangnelo. Itum khei aso aphan ke mo pen ason lapu sangprot nangkerik akam klemji setame Karbi Anglong asor kemangji ke jajalo lo ke van thekthedun. Dei, vanvelo lake. Vanji pulote achu ke ante. Council Congress, Guwahati Congress, Delhi Congress, pilonte thangta choklem thekthek ke. Non ta BJP lo mati, Council, State and then Central. BJP lo mati. What they are doing? Pilo kevan thek ke. Thekthe mati. Thekthe, lala. Hala, ahem ripo amat Karbi Anglong vangdet nangdet ta kopilo ho keklem nanglang, Bong Marli atum nangtum adet ahavar ke pu ingsamdunri pilo ke kevan thekpo. Lason akopai longverve ma. Loring Sarku along ko-ansi kehangdun nanglang ke, kepudun nanglang nanghem thik ko bengchok avo si chotha thekthe ke baba lake, kilu ta arak lo lake. Non ke the last bullet lo itum. Hotur pen kachedan nangji last bullet lo. Ingbop lote choklo, ingbop te kejut lo itum ke. Anke nangthandetpo Sot Recho, Karbi asot recho kipu tekang ke. Ladak helo ilitum kejut adim lo lake. Longleng pum pangphar tanglo Karbi akhei atum angbong ta. Ladak kopilo longleng pum pangpharlo pu itum, hala chupan ke isi abap lo mati. Chupan ta pangphar mati. Karbi akhei atum longleng pum ot-e tanglo non ke. Mane ladak kipudam ke kilu apor kalilo. Karbi akhei ta ha hember hemthak kepathabi apor le, necktie, suit, boot apor lo non ke Karbi ta. Rikong vetvet a-ove kalilo bawa. Apotsi lake Sot Recho apor apotsi, Sot Recho mane kethek kere akhei monit atum ke kachini apor nangle-etlo. Lasi, this is the last bullet nangthandak lo ke. Ladak jongsi nanglitum hedi, Karbi akemang akang-it klem thekthe pulo tangte, dak ke Karbi akhei kejok a-leader ta nang bisas. Sining pen le nang suntuk ra ne ke patumiji, ha sining pen kevang lang ho. Jo atovar ta ha lapu pen helo pule nangthan ta nang mani ne baba lake. Lake nang kroikrelo, nang kroikrelo lake. Rat atum ke la non nangchetodunpo. Lapen akai si nangchetodundetlo nangtum Karbi akhei pen leaders atum matha pame pulo. Dei lake he. ASDC arni ko-ansi nangchetodunde nanglang. To pusi avi aphi chibilo, chipilo. Election nangpehai non puta nangpahailo. MP nangpahai non nangpahailo. Kopisi nangkeklemdunde nanglang. VGP ni te VGP lo. Train ali along mekjang nangji ta janglo. Hanu pharlem nangji ta pharlemlo. Baphili nangji ta chiboycott nangto pu ta chiboycott lo. Hem ni chikei nonto pu ta chikeilo. Matlo kechokche ke nangtum leader atum si chokche mat. La kopi a-leader lo pulo tangte lahai ke kemanghu a-leader atum. Jayanta Rongpi kecheng kosonlo nangli chinine bo. To chinine pulo tangte alanglitum Calcutta kedam un ahut kaporhe dam, doctor kaporhe dam ahut neli nangthanlirlo. Inut amonit Calcutta pen CPIM MLA leader, police atum karklin ahut train along chevar chok, latum si ka-ura, latum si ka-ura si ASDC arni ta autonomous state ke Delhi le kehang alam ili Kolkata si hang. Athema India along CPIML office kangtangme, bate oi asong kangtangme te Kolkata. Non TMC ke CPIML aphan kapisang chot lang. Mo kevangthu ke ladak. To, hala ke lapulo he. Sitame lahai a-leader atum ke trace lo, trace lo, langlo, langlo, chinilo. Elwin Teron ko-anlo konatsi kejutdam la nangli theklong-etlo rat atum ta. Elwin Teron aphan jok ta kabisas abang ave. Tuliram aphan ta nangbisas-etlo, athema election nangpehai nangpehailo, Elwin Teron aphan ta election pehailo, nangtheklonglo, lapen nangli Rongpi Jayanta Rongpi ta nangpehailo, komat aphansi election kepehai hene, Holiram Terang ta pehai. Kopilo keklem thek, lahenlo nangtum keklem thek, keklem un puke nangchini-etlo. Lasi non neli nangpulo, it's a last bullet that is called J.I. Kathar. La ingbobi ingbopo ingbope te nang Karbi Anglong ke kijutlo lapen la state kehang amukha, autonomous state kehang amukha ke ington nangpon ke. Non lo, unpar ke a-leader avat si avelo, rat atum ta nangtum a-leader nangkroikrelo lo ke. Lasi i non APHLC atum aphan monit kachingtu mamuli kali. Apotsi la akaprek mo pen ne nangkepubom analyzing group atum ke nangkapheredunlelo. Lasi ASDC ahut kapaphuk, UPDS ahut kapaphuk a-policy ke isivet. Monit atum pap keklo ke kecho along anchot. Ako Bible langdamlo pulote, Adam and Eve pap keklo ta thengpi athe chodet. Non ta kecho lok akam pensi itum aphan nangpavirklunglo. Non nangli diabetes kelong ta, sini kelong ta kecho ajoine. Pen non rat atum aphan amu ke kapapleng thekthe ta kecho ajoine ma. Non Rita atum ta hapu kedam ke kecho long nangji ajoine chot ma. Hadak APHLC along president arpu chodun longle ta ho. Lason chodun longle pu. President arbak tan man pilo nangkeklem thek. Anuttin te engine pulote kopulo cheplangpo itum agari ke. Anuttin te isi a-football team along nesi goal inghongji ta adon tin, anuttin te goal along inghongpet ote marlo hadak goal bang kaprek aphan goal ithapdampo ke. Lalo, lalo. Lasi, la nangli channel pen prapjin pen, halabangso WW nangli pangdak. Dei. Okay, halaso Gogoi sangho kevang he. Laichan Engleng pulo. Jakos ahut ta nangpaphukdun, hasu ta nangpaphukdun pu kipu ahok alam lake. Athema, okol, labangso a Gogoi ke, halabangso ahut ke Karbi atum aphan hedi, nangchini. Emang ta nangchinine, lapen latum kopima kamatha ta latum chinine. Tame J.I. Kathar ahui pen laphan aning palut choklo, netum Karbi atum ke lapu ho kemang pu amatsi non ke hala ta aning kachirui si, Karbi atum aphan nangpate boklo. Oi, oi, okay. Jakos kopima ta halaso ahut ke alang nangchinidunde si nang-oppose rong. Sitame nangli kabuji nangji abang ke aphrang hotur amonit si non ke ehem nangtodunlun ke nangchehok nangji kali ma. Chehok. Apotsi ukil aphan latum kipu, hala ke ako ko ahut ke nangpaphukdun nangka-oppose dunlo, oppose athema itum aphan nangchinine. Karbi okora pusi chini chot. Karbi okora pusi ichini. Halaso ahut ke, athe non ke through J.I. Kathar abang ke lason ahotur amonit atum ta Karbi akhei aphan nangchinghondun thu ke nangli mamuli tongtin kok ma. Methan ingcham aphansi methan keme lemthu meset an kapinchong thek amonit pute mani nangpulo. Methan ingcham pensi chelemthu thek lapen aphu phoroi thu thek pulote. Lasi lason thakthak jongsi alang jongsi MLA tame MP mandet pulo nangte anuttin a MP atum aphan pen chingkijom pen itum Karbi anatthu nangpa-support dun lap thek non, ukil aphan nangpa-support dun thek ason pa-support laplo pute nalo Karbi atum kelongledetpo laso state ke. Manpower si kenangji ma, India ke democracy mati baba. Dak ke democracy apotsi MP atum itum aphan nang-support dun nanglang akaprek a North East a MP atum ta. Lapen akaprek atum te itum aphan nang non kejok a MP ta itum kemang ason nang-support dun hai ba ave mati. MLA akaprek pen ta ave, parok kechi atum komantu si itum aphan nang-support dun ave mati. Lason thakthak si akaprek a MLA a MP atum aphan ta Karbi a favor pe vangbom, Karbi aphan aning kapadok theklo pulo tangte, ba, lake idap isi le chingki anta choklo, athema majority atum along do-etlo, manpower do. Athema democracy mati la. Apotsi non ukil pen danglok angton jongsi itum a favor vanglaplo pute pilo kesung ke Assam arlo ke. Opposition atum ta jakong thidun. Lapen akaprek kaprek non Delhi along sitame non Meghalaya MP aphan ta pakroidet, Mizoram, Nagaland MP atum lapen lahaihui akaprek kaprek a MLA atum aphan sita pakroi, sorry, a MP atum aphan pakroi damlaplo pulote lake idap isi veri lake sahimari khut. Assam asor jong hile tangnak ta nangtum tuklip, hala rat atum nangthurpak te, nangtum jo hi yang thai ta ave pusi pupo lake.